Wow, ada sangkar burung. Wah iya, adakah burungnya dek? Ada apanya burung? Wow, telur. Hah, ada telurnya? Iya. Coba lihat. Nggak kelihatan. Wah iya, ada telurnya guys, tuh satu. Ih, telur burung. Oke lah kalau Biasanya begitu. ada yang dapat ular ya. Ini petualangan Dede. Petualang aku guys, langsung dapat rezeki. Wow, iya. Kira-kira ini telur apa? Apa ya? Telur urus apa ini? Wah, lupa lagi jalan guys. Ini cuma satu bilang. Ditinggalin. Bisa nggak? Kalau salah nginjak jadinya kejeblos ke sawah lu dek.